Kenapa gregetnya Bapak? Kemarin gua tarik penumpang Terus? Pakai tali tambang. Seberapa gregetnya Bapak? Kemarin ada beli cilok. Terus? Acinya gua kasih, orangnya gua colok. Seberapa gregetnya Bapak? Kemarin gua ngobrol sama polisi. Terus? Polisi tidur. Seberapa gregetnya Bapak? Kemarin aduk kopi Terus? Pakai jari telunjuk. Seberapa gregetnya Bapak? Kemarin gua cukur kumis. Terus? Pakai gunting rumput. Seberapa gregetnya Bapak? Kemarin ada angin ribut, Terus? Gua pisahin. Seberapa gregetnya Bapak? Ingin jangan kerja bakti, menguti sampah. Hah? Sampah masyarakat. Seberapa gregetnya Bapak? Kemarin gua dikerokin Terus? Pakai garpu. Garpu rumput. Aku mau beli itu dulu ya. Halo, Neng. Siapa ya? Bapak kamu PPSU ya? Kok tahu? Karena kamu telah membersihkan hati aku. Ya, bisa aja tombel cicak. Eh, Pak Lurah. Enak bener lo godain cewek tuh. Lah emang apa sih? Eh, ketahuan bini lu ntar abis lu, diemosin lu. Rasa lu. Kalau dikata takut kali sama bini gua. Emang berani lo bini lu lu? Ya kecil. Berani. Hari gini nggak zaman. Suami takut istri. Lo ngapain di sini? Bukannya rapat, malah godain cewek. Enggak, gua nggak godain cewek. Itu tadi bukannya godain cewek. Itu cewek mau beli, gua mau liatin Ya lu doang. bukannya rapat, ngapain malah sini? Pelan-pelan baru mau lewat, ketemu dia. Yaudah nanya pulang, pulang, aku. Pulang, pulang. Lu kenapa, Pik? Iya bang, Kenapa nih ya? lihat nih. Oh, sama cowoknya. Kan gua kata jangan deketin dia lagi. Tapi kan gue sayang sama dia. Ah, lu nggak, gua ngomong nggak pernah didengerin. Gua kata nggak pernah diturutin. Padahal kan gua selalu Nasehati kamu. Kumadinya wela, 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 kumadinya wela. Ada bakwan, ada cireng. Itu muka apa pinggiran koreng? Beli kayu di Kampung Melayu. Cakep. Baliknya beli palu. Cakep. Eh gendut, jangan belagu lu. Cakep. Jongkok aja nggak bisa lu. Ke warung beli sasa. Jangan kan jongkok, salto aja bisa. Ke Manggarai lewat Menteng. Cakep. Di Taman Menteng banyak anak sekolah. Cakep. Eh Vicky jangan sok ganteng. Cakep. Itu badan apa toren musola? Ibu-ibu lagi ngepel.